Гьаб цӀар тӀамизе тӀамун Дагъистан сверула гьанже халкъалъ, хасго гӀисинелалъ, цо нухалъ вачӀана дидаса цо чи, гьеб цӀаралъ бицин лъугьанав, гьаб щиб кин ккараб бицинабун дасде. Гьал дила Ельцинги гъоца щущичӀурал савсаха гузуганаги вищун мехалъ жинца чӀужугӀал амулла рокъоб. Нилъеца гьаракь рехизе бугеб Зюгановасе. Гьанже абин доми кьуркьу кканила жинца абун валде, дуца Ельцин гьаракь рехани, мун жинца рокъой тӀуле. Гьанже цо заманалда явхин амци Ельцинги Зюганов вищун заманалса, гӀезар заман айнуха. Гьанже гъолъ подругалъе бицун буго, росас гъодин гьаб букӀаниги, жинца Ельцин реханиха голос. Гьанже бицун-бицун рагӀиларищ гьасда? Гьанже дица абуни васин дуца гьагъалде, гьедин абунилалъ, масала, дуца Ельцин гьаракь рехани, жинца мун реччанин абунилалъ, гьаб цӀар тӀамиялъ мурал дуца абун букӀарищ букӀанила, жинцил тезе толарин гьанже ана гъав чи, я тӀамун чӀужу хӀакъикъатал. Гьедин ахӀмакъал гьай рукӀин билеш гьажакъа. Гьедин ахӀмакъал жалги гьарунги ратӀалъула, ГӀали-хӀажа. Расги гури жо гугьалсаха. Бицан гӀемер буго гьаниб бицин гьулеб, жакъа чӀужу. Гьесибикъин жоалсан нилъеца хал гьабе, нилъеца мунагьал гьарула, гьарула цо замалда. Тавбу гьабун, Аллагьасда гьарун, Аллагь тӀасалъунарин нилъер мунагь. Жакъа чиясул бихьараб. Цо гӀункӀутӀи гӀочӀоги чӀван хьвазе биларгун, бусурун вацал хӀайдал. ЛъикӀаб щинжал тӀаде ракьи хъван, цо жоги гӀочӀоги чӀван хьвадизе билищ хӀайдал, биларгун хӀайдал. Аллагьасин вацал, нилъее цинкел хъизаби данде рачине, Аллагьасин нилъее тавфикъ кьеги.